50 ans après la fin du grand hiver, la neige avait enfin disparu, laissant place à un monde méconnaissable, noyé, écorché vif. Et pourtant, la terre n'était pas morte. Sous le regard immuable de l'univers, là où l'humain avait vu la fin de toute chose, la nature, elle, ne voyait qu'une page blanche. La vie est une étincelle d'une ténacité terrifiante. Dans les abysses océaniques, autour des cheminées hydrothermales, des bactéries extrémophiles avaient survécu. Sous les kilomètres de permafrost, des spores attendaient patiemment. Lorsque les terres émergèrent enfin des eaux de fonte, stériles et rocheuses, les premiers lichens s'y accrochèrent. Il fallut des milliers d'années pour que la roche se désagrège en un sol arable. Des millions d'années pour que ce sol accueille de nouvelles mousses, puis des fougères, et enfin des arbres. La nature reprit ses droits avec une luxuriance vengeresse, sans l'humanité pour la contraindre, la déboiser ou la polluer. Elle explosa dans une symphonie de couleurs et de formes inédites, de gigantesques forêts bien plus denses et mystérieuses que celles du passé, recouvrir les continents. La terre devint un immense jardin sauvage sans frontières, où la flore s'adaptait à de nouvelles règles évolutives. La mer épousa la montagne avec une harmonie féroce, créant des écosystèmes d'une complexité vertigineuse. L'humanité avait été effacée, totalement, absolument. Il n'y eut pas de ruines romantiques laissées à la postérité. Les pluies acides, les mouvements tectoniques, la poussée irrésistible des racines et le temps. Ce grand effaceur désintégrèrent la moindre trace du passage de l'homme. Le plastique fut digéré par de nouvelles souches de bactéries. Les déchets nucléaires furent enfouis par la subduction des plaques. Au bout de quelques dizaines de millions d'années, l'hégémonie humaine n'était même plus un fantôme. Elle n'était rien. Le grand hiver lui-même n'était plus qu'une fine strate géologique, une bande grise et sombre prisonnière de la roche. Un océan indéchiffrable dans la longue respiration de la planète.